Oro mondir. O jagawa protek bosoron o jagawa kali mutai kailayo. Ebong berat kle borok jomewo jaga saiki asida oro faina hangke telemura ni chimi phaikangkana mungia kami sokima sekang o jaga lama gandarano engka yang kai yang kita bunga musukmani abong ka ihiyango jangan nela o mokai sabana bonai pare o mokai ini je Tripura raja Tripura yajjo Tripura hoste rangchak Tripura sa ma hacin daojit do diputar bohma hai je rangchak Tripura kabi rangchak Tripura sini tamuni himale Cina Tripura hawa je kai abono ongo rubber kai di ongo kuai kai di ongo dragon fruits kai cho khani je khlai bebak si ongo Cina ro amo Cina mo rangchak ha kai omo kai jati songnai hena khana omo kai bongsoni jati phon bongso bolte tao bukti bongso Tripura sa bongso ni mane Tripura jo je tongnai ra joto ni bagai ake wansa du tangne blara iya bo sarita kwa kini Tripura hani bongso je tongmani wansa sikam je tongmani ha bongso dului oro borong ni mungi jati songjang nai engkai yang kai tai ekta duita tinta chaita yang kai broi ayang ka broi apa ke angka 8 district tongo sini Tripura wo 8 district ni hamkrai ni bagai haina bla hamkrai ni bagai oro jati songjang nai engkai khana Saripang bolte sengayengo sini je enko main program ni engkai oro nograyong ni sabono kopuksa kha sengoro kobok sini travel minister acha mantri na borong mantri bikas devan mano kobokha tai yem komol koloi tidiet sini tai sini ang nije botong na yang to anu to kobok ya phajang ma phaina ni laka singka ba DM khwai kai SDM Tiliamura acha do video mungya kami acha bela hamani engkai oro hor hopung mela cholinai engkai tai orkestra budok cholinai na kirtan cultural program na parani serai khrai abo bela kaham hopung cholinai na natamo abo hopung cholnai oje acha kali puja ba horjong hungke 17 amsaini phainai abo sung kaisa branch hisabai torbo ajani kaisa branch ni phaiei o jaga por mosamu mosanai acha sini kanmu kanaita kanmu kemucu cini kanmu chungtai loboi motai acha motaina loboi acha ba angmu ma phainai hayakai tai suju mangrak angage DSP DIB inspector DIB tongfur khobor mangkha abo angkha 2014 13 bo phaina ni wansaka kintu nongni ma ano soya da kai khana soni bo soni soya saimia kai 13 14 tongkha ang 2 bosor afromaya kai yo tiasar thangi to tai sujukri phainani afromaya kai taklai nagranta ma ano soso aga to se solai dong aya taklai tole ani duty ani elaka kama phaine no phaioi oro nai phaidi baiklai chati soglai angka mo belai ang nagoi belai mane amo chini do phanang phunia sak tongi mangra kha hanai live ma phaika tawang khaga hambai nrok na jatno phaide na blen nrok jatno phaidi do ang butong nai hangkai jara ang kok sana musungai dak photo ti sana musungai dak adina photo munak ma kha like kriya photo ti halai nei sung da hambai nrok na